Sa aton nga linya si Hinigaran Mayor Nadi Arceo. Mayor, may gabi dira si mo. Welcome to Action Radio Bacolod. Ni si Action Brian Morden. Good evening, Action Brian. Salamat din sa pag-atag sa akong opinion na maka-live din sa mo programa sa mo. Aha, Happy New Year dira Mayor Dugay-dugay man nga why nakita naka-ulo istorya man. Mayor. Yes, Mayor, anyways, kumusta ka? Bago lang to nasunugan dang ano to Hinigaran to nasunugan, Mayor. Kumusta na to gali, Mayor? Okay na, no? Okay man daw, mayo naman sustan sa aton mga marshal sa together sa police sa rescue. Kaya balaan mo vaksin ba yan? So para rin sila mo. So ila pag-trabaho, hapos lang tayo. Kaya dungan sila ano sa ano sa kamay. Aha, bauti mayo. Sige. Mayor, diri kita. Mayor, may ang imo kasumpong subong, wala sang liwan si Madam Michelle Peralta, ano? Amoning pangalan niya, gid. Aha. Nagapapili alkalde sa Hinigaran ni Grosanon giniya ni Grense nga persona, and then may bana siya nga isa ka general nga gitawag kay General Randy Peralta. Mayor, pagintindi namon may ginpadala ka nga sulat, communication, petition didto kay PNP Chief Junaldo Carlos. Ano ni siya, Mayor? Anong pinaka-contents ni? Actually, ang content ng akong communication kay Chief NP Carlos na nag-interpose because ng strong objection over the new assignment of General Peralta as Deputy Director for Operation of CIDG National Office. So, Action Brian, daw di ko lang maintindihan na may aral na ko nga na previous communication kay former Chief NP Ilasar na nag-object na ko dan for any appointment na maka-influence o maka-hatag siyang influence sa election din sa Banwa sa Giliran. So pagkabuti ni Chief Ilasar, may communication ako na siling ko, masi-assign niya din sa region seat ako, natagan niya sa assignment, na sabihin maka-intervene din sa akon din sa Banwa sa Giliran, dapat hindi niya nakatatagan. So despite niya sa ating previous na communication kay Chief Ilasar, when reassign pa siya sa Central CIDG, Office National. Okay. Publikado sila nga posisyon na Action Brian. Sa kamudlay, according to Comunic Resolution, daw may violation na siyang nakita natin. Okay. Hindi pwede, kaya ang DPWH sila ng Regional Director sa Region 6, ang muna itabo, dili nagsabi sa office, kaya nga isawan. O yabana, nag-aadlagan niya rin sa Mindriki. So, mga muna ba? So, actually, araya, DPWH na, kasi outright ang DPWH nag-take action sa complaint ni Mayor ni Dr. ni Mayor sa San Mindriki. Karoon ng sa ako niya, doon na pinababayaan sa bilaglain pa rin. So, damo na hindi siyang PNP, nga sila. Daw sila, daw sila labot sang sininga si President sa bunga katabo. Despite ang Comunic Resolution na nag-prohibit sang any public official or officials na atagan sang assignment just in case ng imo relative up to 4th degree of consecutive nagaglagan ng sa sininga election. Okay. So, amo lang nagnapayan ko Action Brian. Daw ini masling na to, daw ini isa ka initial no nakinya to ang natabo first time nga natabo nga isa ka general nga ang asawa naglagan tag siya aktibo nga general tag dason active pa siya sa CIDG subo. So okay. Daw kandidato tayo sa ako na sitwasyon subo. Aha, sige klarohon ta lang, Mayor, no. Ang ining si General Peralta wala ini siya na assign diri sa Western Visayas kundi didto siya ginhatagan sang puder sa National Headquarters mismo sang Criminal Investigation and Detection Group, ano? And aktibo ini siya, no? Daw dako pangranggo niya dito. Now, sang ginpadala mo tong sulat sa kay Eleazar, subong nagpadala ka naman liwat sa kay Carlos. Bali ikaduha na ni siya, Mayor? Ikaduha na? Okay, ikaduha na ni. Na yang sulat na ko. Ang pumiro to, kaya plano sila ng Central Region 6. So, wag naging na Central Region 6. Ang natabo, yung assign nila sa national pagiging sa CIDG, pagiging na nag-interpose sa objection, kasi ito daw nag-sobra pagiging.
ang sobra pa din na nagain pa din kasi kabalaman pa sa CIDG sa function ng CIDG. Aha. No, national coverage sa PDC naman ang bote ng Iran. Okay. Sa ila trabaho. Oo. Si Carlos nakabalo sa imo mayor sang sulat mo or anong sitwasyon? So far wala gid sa reply pa. Muna sa mga ginawari ko, no comment, no reply. Sadya mo nang ginawari gid actually na konsubong. Okay, sige. Kabudlay kay dapat i-audience ni ang aksyon sa subong kabalo ko si nagdapo naman ito din nga si IDG Provincial Commander din sa Negros Occidental. Nagbati-bati ko, yan yung bati-bati ni Pinay Peralta. Amo lang information na nag-abot sa akin. Okay. So, nakabudlay kung kabitado. Okay, sige. Para Ah. maintindihan sa aton sa magtagpalamati, ano? Si Mayor Arceo naga-worry lang because nga kung may ranggo kato sa national headquarters, may ara sa sang power to put someone to Negros Occidental nga pwede niya malihog abi nga tilihog kutobi sa hinigaran si Mrs. kuda nagapapili. Daw man ang bot silingon mo mayor, damo sina. Bot amo ko sila bot sila nung sina. Kay kabalo man kasang power sa CIDG. Sa poder sa mahimo sa CIDG. Na up to the extent nga pili ka kaparin sa balay mo, pili ka kaparin, pili ka ka-catch. National ang scope nila. So, delikado ba kayo? Walang taga-question sa integrity sa CIDG. Pero, mga possibilities na. Sa parisan na action ng Brian na mamalisyahan din kaya hindi na pwede. Mamalisyahan kaya tigadagan ang asawa mo. Correct. Ang chances na hindi nila pwede under sa community resolution, hindi yan pwede. Oo. So nga topic agad yan nga hindi nila matag ang request nga dapat i-floating status o reassign si General Serata. Okay. So mo nang gina-claim ko da. Police ikaw, ang COMELEC, hindi ba implement ng orderly, clean, anonymous election, kung wala ang kapilisan na ito, hindi ba aksyon Kaya ang PNP, ang mo ginatagan siyang authority o kung implementor ng mga direktiba sa atong COMELEC. So, here comes the COMELEC nga kung lang yung implementor daw mag-diases, so hindi mo tuman kumayo hindi ba? Kasi hindi nga reason behind. So, amo man lang ako nga may fear ko, actually may fear ko sa bong. Kasi ang ako balagi, ridon. Huwag mo kakabalo, pero basi damo na na matabuhin mo. Sa una, dawag mo matabuhin sa Gran, si expect ko nga nga, very peaceful, peaceful labing kapila na lang history sa Gran na subayan, kulang taon mo sa history sa Gran, wala, bigyan mo na tabo sa Gran. Alin pa sa una, katawhay-tawhay na banwa, kanami na banwa, very peaceful na banwa, kaya expect ko nga dapat kami amo man na tabo. So, basi po siya so nakulbaan to kag gawori ko. Okay. So ining alleged gin mo no mo kay nang badi-badi gid ni General Peralta. Kilala mo ni Mayor subong ang ari ga pungko sa CIDG Negros? May information ng sakon na. May information ng sakon. Wala mo validated, pero may information sa sakon kasi nagbago mo. Siyempre yan siyang sikat naman din sa national, kung siya kabutan sa bago di ba? Posible na yan. Ang atin mga posibilidad. So, hindi na natin na-validate. So, basta posible naman mo. Okay. So, nag-believe ka nga maka-influensya gid sa pagpapili sa iyang misis dira sa imo dira sa hinigaran, sa inyo dira. Dako gid. Gapatigid ko action dahil. Kamo na reklamo ko subong, complaint ako, manifest ako sa akong complaint, post ako sa strong objection over the reassignment of General Peralta. Para sa akong malisya niya, una-una may basihan na akong complaint ka action dahil. May basihan based sa community resolution. Amo na yung akong ginabasi ko man ang akong complaint sa community resolution. Okay. So, hindi na dapat nagulaton pang community na order sila nga i-float na. Basically, hindi na kami siya. Dapat amo kasi na. Hindi mo na pagulaton yung order ka pa sa community. Hindi na pwede. Kaya may violation ka din eh. Okay. Kung ginasige mo, so daw ang guwas na daw tabusin na, daw ay nagkaya wala lang siya mo. Abo na. So, sige. Amo na ang action gawin. If in case ginman mapaslawan abi nga maaktuhan ini sang PNP Chief abi, may ara ka sang sulat pagidi pada sa COMELEC diri sa Negros Occidental to ask the favor the same.
Actually, na-prepare ko na ako ng mga complaint. Kung wala action ng PNPC na, amo na magina. Or tama yun, no? Kasi mapati kita sabto kita sa mga legal remedies kaya. Actually, amo na ako ng mga position so bang. So, na public expose ko lang niya, katabo din siya. Kaya daw, first time niya, hindi ko gusto matabon sa ibang mga mayor. So, uli niya ang mga general, madalagan nila asawa, tapos, pabayaan ng nila daw kakabudlay sa mga sitwasyon sa mga mayor. So testing ground nito na matabo din sa nagaran. Pero tino. Anyways, pero kumusta subong na mayor ang pag-monitor mo abi ano utod si Mayor Nady balikan naton. Action firing line. Pero tinong politika no, amo niya mo no, patanda-tanda na diri mo kag pulo pa nilag sa sitwasyon no. Papulo panilag sang sitwasyon. Balikan nato na si Mayor. Mayor, before ka na auto, I'm sorry, gid. Ang akon sa to pamangkot, kundi way pagidman ng kampanya sa lokal, ano? Daw sa Marso 25 pa. Pero, kumusta na subong ang ginios-gios na Mayor? Tawhay man lang in between sa imo, kag sa imo kasumpong dira? Hindi, tawhay ko man lang subong action, Brian. Pero may ara na mga monitoring. Ngayon, nagligat ko nga blang. Ako na sawa. Ginasunod na sang isa ka ban, isa ka pick up, may pick number na kung sinusubong sina, may isa ka motor. So daw, hindi na namin. Mas lamang ka na din nakita ng mga hindi ordinaryo nga tao na sabto sa galibot-libot sa imo palibot. So daw, may arang nagigyan ng mga sanyo, daw hindi nagigyan. In fact, nakuhaan naman sa plate number, ang mga salakyan, kaya ang isa ka pick up, kaya ang motor. Likely lang natawid. So napablatter naman ni Mayor, kompleto na napablatter naman ng pagsunod-sunod kay Mrs. mo. Actually, ipablatter ko pa. Ipablatter ko pa kay Nawal. Dagring naman ako. Ipablatter ko lang. Do ka budlay man ang sitwasyon. Tani kon election lang, ano? Oo, para tawhay lang. Muna, ito namin sa manual sa Ginigran Action Bayan mo. Na-patuloy sa kamakasimanuwa ko din. Ang manual sa Ginigran niya, kung ano idea, pero ikalay lang, sugibay lang. Wala na diya sa harassment, wala sang dedication. For the past 30 years. So, yung subong daw ginalantaw, napulbaan ko, masi ako ngayon, napulbaan ko sa mataboblasan para sa banwa. Sige, may kabay pa nga, ining interview naton makalabot man sa bago subong OIC sang NOCPO, ano? Wala sang liwan si Police Colonel Leo Pamitan, kaya may ara gini sila sang poder diri nga mag-usisa man sa sining situation. Mayor, ang imo panawagan sang hinigaranon sa imo kasumpong dira abi kag iban pa dira nga gusto ipalabot sa mga gabi so that nga aton tinutuyo diri nga mangin matawhay lang gid ang election as in election gid lamang. Mayor, go ahead. So sa akon man kasi manuwa diri sa Banwa sa Ligaran, I just hope and pray for peaceful and orderly election diri sa Banwa sa Ligaran. Ang inyong mayorya nakilala niyo na gid ni. Halin sa una mahigit ako magperdi mo. So, kaya gaya mo isang public gatang pressure tao, wala ko yung pangudal-dalan, wala ko yung pangasin sa mga tao hindi nagbuto sa akon. So, ang asura ang ginaayo ko lang sa kontra ko, please, no? Ang pamuntan niya namin, why kami i-threat akon? Never ko yung nag-threat. Ni sabon sityo, ang ako mga impiyado da, kung hindi nagbuto sa akon, why ko yung ginapalin. Hindi kaya pariyo sa idan. So, ang punto dira, please, no, sa akon kasumpong, ang pamuntan niya, fair. Clean nga hampang. Kung hindi ko ay kaso, no? Ang aton na proteksyonan ang kabuhi sa aton dagna. Ang kabuhi sa Ligaranon, ang sa hindi naman ni maluhat mo. Ang ako na mula na ginastrate ko nga hindi lang natabo. Grabe na sa akon. Sa pamilya ko. So, amo lang na ako nga ayo sa action mga kasiban mabilis ko sa Ligaranon. Biligan ka. People ang atong leksyon sa Banwa sa Ligaran. Thank you, kasiban. Mabuhay ka, Mayor. God bless. Kag halong, Mayor. Halong kita tanan nga oras. Mayang gabi. Salamat. Sige. Action firing